Jeff Ojulia anasema, "Mwenini Jeff Ojulia, tukuri Kimiru, twiku mono." Muthoni Laitena Timothy anasema, "Laitena Edith Mwirigi, Moria Kaibonga, Maurice Maranya, Ikundi Mugira, nawasalimia wote." Anasema, "Meru Jazz Band is just wow. Fantastic show. Iboya sana, ngakua ngwete by Kamano Ntwetwe Mwari is all I ask." Banenkera, ona ndi rugeta rwi rwa ithatu kana inya au. Asante sana. Ndani kama kawaida, kama dawa, tukiwa na musimbo wakwa, your mine, Glory Mukami. Big up sana Martin King'ua na vijana wa Nduthi Maxwell Stage na customer wangu wa Muguka. Asante Mankano wa Igoji. Daphne Mudav anasema, "Moto sana, umelate." Nicholas Mwirigi, my favorite Meru musician, Kamano Ntwetwe Mwari achezwe. Junior Mwendwa unasema, "Iko moto sana, ukiwa majuu." Kanana wa Rukura, kama chege pamoja sana. Lewis Gitonga, hapo sawa. John Mugera, we want Laingo na King'ua. Asante sana. Cage Ark anasema, "Tuned." Mwesh Naomi, Mugeni, King'ua na Laingo, ndindene mwanka mwisho, ntethero rwa Promise Romano Thiri. Rosi Mamake Waitherero. Awesome, ndindene mono yongwa, ntethera rwimbo rumwe rwa Kamano, na unkethiri antu ba Nkubu bonthe representing Thika Massive. Asante sana. Alista Mwangi anasema, "Hello Martin na Laingo, nichezee latest song ya Nasizu." Morris Kadham Kimathi, Nkoune is watching. Salimia King'ua, Mumajoro tano yojire mapema sana. Vipi kinara wangu, tuned in at Kegoi leo. Naona King'ua ako na band moto sana, nichezee Mbesa by Nicoli Manyota. Comedian MC Msomali, iboya mno. Bario Salim, keep up the good work, Mister Laingo. Tuned in from Syokimau 036 Lounge. Iboya sana. Holy Oxygen, eh? Oxygen, Mwariama, great job. Na Sarah Nkatha, nimemiss hii song. Nati mwalimu amepotelea wapi? Nati mwalimu na inya Slay Queen, na ingi nyingi tukomba kwithwa tukudia baadaye. Ntumiri ni nyingi nkomba kwithwa ngicokera kuthoma iu ingi. Katha imbitikirie King'ua atukundie request itu ibo nontu ndomba ukuthira muno mwanka ugombwa. Martin King'ua, inkwona Facebook Live, twi sawasawa kabisa, chonjo. Meru Jazz Band, ladies and gentlemen, norikane twi live ndene ya Weru TV na mitandao yetu yonthe, Facebook, YouTube, na inya Weru FM 96.4, rumuri rwa Amiru. Martin King'ua, Meru Jazz Band. Susana Kamano. Sage, kamata keyboard. Meru Jazz Band, ladies and gentlemen. Susana wakwa, mwari mwatheki, mwari beautiful na mukiri. Atena manto kana ruriko, na nkoro yawe ya mwana. Susana wakwa, mwari mwatheki, mwari beautiful na mukiri. Atena manto kana ruriko, na nkoro yawe ya mwana. Susana wakwa, natewa gita, etire uticoketie mwari, kuro irathongera irandiraga kima, gatigetie gakuria rukiri mami. Ooh, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya kiendaga ntuma gukuri. Ooh, Susana gakwa, nkoro yakwa iri na kieba. Ii, Susana gakwa, kinya kiendaga ntuma gukuri. request yetu uchethirwe live. Meru Jazz Band. Ndene Tukurie Kimeru. Murio Mutheri. Susana wakwa, etere uticoketie mwari, ruro irathongera irandira gakima, tigetie gakuria rukiri, baby. Ooh, Susana gakwa, ngoro yakwa ina kieha. Ii, Susana gakwa, nginya nkienda ndatema gukurira. Ooh, Susana gakwa, ngoro yakwa ina kieha. Ii, Susana gakwa, nginya nkienda ndatema gukurira. Gitonga Marete, kuma Ongata Rongai. Aba kinanda murio. Susana wakwa. Etire nticoketie mwari, kuro irathongera irandira gakima, ndatigetie gakuria rukiri. Uthikirite Weru FM 96.4. Susana wakwa, atagorirwe kuraja, agorirwe waja ture. Ati aurwo tuku no mbigua nkimerungura. Agite ruri no mwene ngoro yakwa ikaigua kuri. Aurwo tuku no mbigua nkimerungura. No stage ya Maisha Ukona. Hey, antu ba Chogoria mweku. Chuka. Twaria bukamenyera sana. Kwenda college. Achaneni na magari kubwa kubwa. Tuthome sana. Na kinya bu arume, barekeni bathome baba. Nchunge, nchunge, manager wa Ramsey. Beba hiyo. Marafiki zangu wa Nairobi, salimikeni sana. Kawangware, abiria. Watu wa Ruiru. Watu wa Juja muko? Moja kule. Watu wa Rongai, watu wa Rongai, watu wa Rongai. Kitengela mupo, Kitengela. Nindetite ku na ku, ndirengeria njuki nja, ndakara ndumanga, na tati ndumange, kaguru karambereria, karambikia kuraja, Gikeno kibao, bacoka kwao micii. Kethira nani bekagira mawatho, bacia kibao, bacoka kwao micii. Tontu niki akuthukia nthiguru ii yetu na kibao? Tontu niki akuthukia nthiguru ii yetu na kibao? Twanyuire cionthe turi nacio kibao, twacoka bwanja harambee cia kibao. Twanyuire cionthe turi nacio kibao, twacoka mucii harambee cia kibao. Tontu niki akuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Tontu niki akuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Nabwe nthuki ekwa mwimenyere mono, acio kibao batikwenda mucii. Nabwe nthuki ekwa mwimenyere mono, acio kibao batikwenda mucii. Tontu niki akuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Tontu niki akuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Nabwe thaka mwimenyere mono, ari baba bukwona batikwenda mucetho. Nabwe thaka mwimenyere sana, ari baba bukwona batikwenda mucetho. Tontu niki bakuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Tontu niki bakuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Nabwe ari menyere mono, uroko bwa nthaka ti bwa narua. Nabwe ari mwimenyere mono, uroko bubu bwa nthaka ti bwa narua. Tontu niki nthaka ciguthukia nthiguru iji yetu na kibao? Tontu niki nthaka ciguthukia nthiguru iji yetu na kibao? Ii, bakinyunya machobi. Ii, Ini. Tuma request yaku kulukira 40188. Elias Murenga Julius. Boni, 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 boni. Hey, Martin King'ua and the band. Meru Jazz Band, ladies and gentlemen. And then watila kaku, watila kaku King'ua. Kenda utikeye ku strain kwaria. Kawatire muno, kawatire muno, mbakanirie kau. Na inkwona Makutano Meru watching, Sparta Fins, munene Gislice, nusie Gislice? Gislice ari keyboardist okwa, ari drummerist. Kenda kori naro ri, mbije uri iria cietagwa Kirua. Asante sana. Nje Kirua, Gislice na Mrs Gislice, boya amwe bainaniria amwe, iboya muno nontu bwa kwithirwa bukwamilite mubango ya Tukuri Kimiru. Joy Helens, Muguna Mugambi, hapo sasa Ntagu, Junior Mwendwa, Daphne, Dav, inkuona, inkuthomete, au nkinye au kwi muntu wetagwa Morris Kimathi Nkoune, watching, Salimia King'ua, comedian Msomali, Gerard Maro anasema Ekolomoto, nukwenda kucethirwa kala mwendwa nkaigua kurira by Martin Kigwitu, ndaririkana mwendwa igwithikaga kwina. Iko kau twaina. Iko gakuthongomete u. Gerard Maro, uribwa boya muno wi ntere iu utawinjia iriku. Bario Salim, keep up the good work. Inkuona ungi agwitwa Pius Kubai, kabisa Laingotud outer CBD, show iko mwatuko. Ke watukanga. Solomon Mutuma Muguna, mugeni, Gikuru Mutu ni Mutuma Muguna wa Kare from Timau Massive. Musioka Caster, Muga Laingo na King'ua, ni Musioka AKA Costa Fire, uria wachethaga ngita ya Kamanda Star Orchestra, Kamanda Stars Orchestra. Thank you, mukuru Kamanda, nkiuga ituthikiri ni asanii. Njela aria ari, Musioka, utakuja hapa pia uguzaguze na King'ua tuone inaenda namna gani. Andrew Murerwa, Elo Martin, naomba nichezewe wimbo wa Kamano, Suzana nichethere ndadi. Andrew Murerwa, naomba wimbo hiyo, Don Berry Don, anasema Mister Line tuned the whole room on guitar. MC Laingo, take it slow, please, G. Maba, sasa leo unatupeleka mbio. Wanataka niwapeleke polepole. Naambiwa sasa twende polepole. Na wapea Benson hapa Kaile sasa. 100 ikuje ya Kamano na ina ile na inantajaga Nkubu Riverbank Hotel, ntamenya nari kuu. Gondwi Muriongi Murithi, wow, kazi safi. Laingo, host me one of these days, Mister Upcoming from Meru. You are free to come. Karibu sana. Message cingire nkuruki ya thaa. Na inkwona ngiagu iguthoma cionthe, tukarailina, lakini nkubutaja bwithe nontu inkubutambua. Fanuel Kimathi, Mwesh Naomi, Kathure David, Pap Zanto, Pap Zanto Yakuza, Stella Gaki, Geoffrey, iboya sana, kinya John the King, bwitu ndi bwinthe, ona uburi King'ua. Ntikumia imbi ukwenda rua rio tuthiriria bio show. Mbere ntaguza ile ithatu, acie ndene ya SMS ya 40188. Ngwitikia kuma au, tukabacethera rwimbo rwitawa, tubacethere rwiku, mukuru? Aya, bukibanga, MC Gitonga from Karugwa, big up Kithinji Mwenje, mwenye ana play keyboard. My brother, brother Gitonga from Karugwa, iboya sana, we tuned, Kithinji ukethwo muno, nkokare ndi wacie nate bakulwe yuwe. Ketheka. DVP mbijewe, Sage Beats, nimeweka earphones, hiyo bass mjomba iko lit. Wow. Na ai kung'uta bass na We appreciate. Na kiara kiria kingi kinjirera. Ndio, ndio. Karifo kutoka Mandele, nasalimia wote Mugeni Brothers, ni Tony from Chuka. Ehe. Mbogi ya Nguyuyu, aki inabamba sana, tuchezee ya Kibara. Riu ringi gwitikia no mwanka withirwa revise rwimbo rwa Kibara, inya kindawa ruari. Tubuguri Kimiru na Kimente, Kaibiria na Temwalim, kethia nthaka yekwa mwiti King'ua, mwite Kinoti wa Tumeme Kithirune. Wow, etagwa riitwa mzee Ketheka uria wi Kinoti, uu no nkuritie, no twire kuthithia kinanda kia baba, ndi kamboi kanini sana. Eliud Munyua Ntonkari, arua show iko nice, leta icucu ya Gakunga. Watu wanataka mugithi kidogo. Nawapea saizi. Mwanake, te, te, te. Ingwitikirua ri King'ua no mwanka uguzaguze. Elias Marete, enjoying the show from Kubu. Big up MC Laingo na Martin. Peter Njuki kutoka Chuka, Karembuni. Bana, bana. Leo mmetuonyesha mapenzi. Rwari butuonete wendo bwa ini kila. Ni mweri umweru ywa April na kana mweri yona. Ntikumenya kethira rwari ukurongocua, yukari ntuku ya urongo. Ndirona kumpairia narua. Ingwitikia itucokerete nyuma ya itari ti kuraya, tomba kwithirwa tukiruma tulimbo twili rutere ruru rungi rwa studio, kenda King'ua akugwatira ngita bweya akurikiria na tulimbo tuthongi. Director okwa Puri, nkirie njira iu ingi mukele uyu ungi, kenda tucokera ringi na Martin King'ua aturikiria show ikiatukanga. Ita mbere utuma request yaku kiri 40188. Muthikiria Weru FM 96.4, ibwena nontu bwa kwithirwa ututhikiritie na uti utwona. Puri.